prologue. Deux monts plus vastes que l'éclat surplombent la pâle contrée où mon désespoir s'exila. Solitude qu'un rêve crée, jamais l'aube n'étincela dans cette ombre démesurée. La nuit, rien au-delà, seule une voix monte, éplorée. Ô ténèbres, écoutez-la, c'est ton chant qu'emporte barré, ton chant mon cri se mêla, éternel désespéré. Philomela, Philomela. Les fils des anges. Un jour, les fils du ciel, bravant la règle austère, s'unirent clandestins aux filles de la terre, pendant que celles-ci dormaient leur doux sommeil. Qui nous a mis, Seigneur, ces flammes de soleil, et ces nains parmi nos longues chevelures? Quels étaient ces baisers chauds comme des brûlures, que la nuit chaste a vu se poser sur nos fronts? C'est d'un mal inconnu, divin, que nous souffrons, et nous n'aurons jamais été comme nous sommes. Ainsi dirent tout bas les épouses des hommes, le matin, en peignant leurs cheveux. Et depuis, on les voyait rester longtemps autour des puits, immobiles, avec la cruche de grès rose à l'épaule, disant parfois « c'est une chose grave », et se concertant jusqu'au soleil couché. Hélas, pendant la nuit du mystique péché, elles avaient conçu sous le baiser des anges. Voilà, femme, voici des rejetons étranges, crièrent les époux quand les fils furent nés. Et c'est mal à propos que vous nous les donnez. Leur front des lueurs d'étoiles qui se lèvent, leur œil jette l'éclair comme l'acier du glaive que les jeunes guerriers portent pour le combat. Une aile impatiente et grande ouverte bas. Leurs flancs, ailes de cygne ou de colombe ou d'aigle, et quand leur chevelure ardente se dérègle, c'est comme un bélier d'or secouant sa toison. Voici le déshonneur entré dans la maison, mais d'où qu'il soit venu, nous voulons qu'il en sorte. Nous ne fîmes jamais enfant de cette sorte. Les nôtres sont cagneux, bossus, ils ont le pied de travers et les yeux s'enflamment, comme il sied, ô légitimes fils des honnêtes familles. Là-dessus, les époux firent venir les filles, que l'esclavage courbe aux travaux les plus vils. Vous allez emporter ces bâtards, dirent-ils. Vous les exposerez loin de toute citerne, dans un bois que le cri des lionnes consterne, sans eau, sans fruits, sans pain. Et si l'un d'eux survit, un seul, vous périrez toutes. Alors on vit les servantes verser des larmes sur les langes, en emportant les fils adorables des anges. Ariane, azur, neige, cinabre, splendeur et pur dessein du sein dont la pointe se cabre, fureur de fastre, essor, rouge dans la nuit noire, ô gloire, et chevelure d'or, aube énorme d'épaule, baiser torrentiel du ciel, sur les belles épaules, vague dispersion
des célestes fumées, pâmées dans les bras d'Ixion. Candeur des citronnelles, manne des lys de fin, parfum des lampes éternelles, rythme pompeux du verre, blanche apothéose des choses dans les soleils ouverts, déchirement des voiles et tout ce que l'orgueil de l'œil cherche dans les étoiles. Les dieux l'ont amassé dans les bras d'Ariane, liane où je suis enlacé. Ariane, farouche, habitante des bois, je bois les baumes de ta bouche. C'est toi qui me conduis à travers l'épouvante, vivante des forêts et des nuits. Les bêtes, dans nos courses, te suivent par convoi. Ta voix charme le cœur des ours. Les chats-tigres félons baisent avec délice les lys, rougeur de tes talons. Tu courbes la panthère à subir comme moi la loi divine d'un mystère. Ô reine enfant, tu peux interrompre d'un geste la sieste des grands lions pompeux et, caprices énormes, rougir leurs vastes flancs du sang des murs ou des cormes et mêler à foison leurs crinières moins blondes à l'onde folle de ta toison. Et bientôt sur les lierres t'assoupir à demi parmi leurs troupes familières, cependant que le feu de ta lèvre m'abreuve, ô veuve adorable d'un Dieu. Mais, enfant, puisque l'ombre des grands ravins te plaît, il est une forêt plus sombre. Ta nuque au lustre, lui, n'a pas d'or sous le peigne qui teigne d'aurore cette nuit. Solitude funèbre que roule vers l'enfer la mer, houleuse des ténèbres. Là, jamais le sanglant éclair de l'escarboucle qui boucle ta ceinture à ton flanc, ni ton regard qui creuse comme un soleil des trous d'or roux dans la nuit ténébreuse, ni tes lèvres en fleurs ne pourraient faire luire le rire éclatant des couleurs. C'est l'énorme broussaille et l'antre et le ravin qu'en vain l'aube candide assaille. C'est le groupe vainqueur du ciel et le désastre de l'astre. C'est mon cœur, c'est mon cœur. Ô détestable gîte de monstres, longs abois du bois qu'un souffle impur agite. Dans les repères noirs où leur venin s'égoutte, j'écoute ramper mes désespoirs. Mes remords, bêtes mornes, passent en défaillant, fouillant leur ventre de leurs cornes. Et des singes poltrons, à la paupière bleue, la queue s'enlace autour des troncs. Amoureuse des roses et des œillets naissants, descends dans mon cœur, si tu l'oses. Dans mon cœur dévasté, ô vivante statue, vêtue de ta seule beauté. Soit l'amour, soit l'aurore, perce, rayon d'azur, le mur de la nuit incolore. Que sur l'ombre l'amour éperdu se déploie et noie la haine dans le jour. Et les monstres infâmes sentiront sous tes yeux, en eux, des éclosions d'âme. Et pareil au chasseur qui rapporte avec joie sa proie, Ariane, ma sœur, des gouffres infertiles, quand tu remonteras les bras enlacés de reptiles. La troupe des amants chantera sur l'ivoire la gloire des sourires charmants. Et, reine aux belles poses, on te verra le soir t'asseoir dans les apothéoses.
tandis que, triomphant, je baiserai les roses d'écloses, ô délicat enfant, dont le rire m'accueille, la nuit, dans les massifs, lascifs, d'ornes et de chèvrefeuilles. Le bénitier, l'enfer, qui donne aux lys le poison des ciguës, a mis en elle un charme exécrable et vainqueur. Avec sa dent de neige aux morsures aiguës, cette méchante femme a déchiré mon cœur. En ma lâche poitrine, elle a fait une brèche, afin de déchirer mon cœur. Et c'est son jeu, familier d'y planter son doigt comme une flèche, et la lumière joyeuse, il ne croit pas en Dieu. On ne la vit jamais se signer, accourue, dans l'église à l'appel désespéré du glas, lorsque les corbillards défilent dans la rue. Elle a des mots charmants qui font rire aux éclats. La nuit, dans les langueurs chaudes de l'insomnie, elle quitte parfois ma couche, et les démons l'accueillent à la fête énorme où communie le peuple des damnés perdu sur les monts. Et quand l'aurore a terrassé la messe noire, l'infâme dans mon cœur saignant, saignant toujours, afin de compléter le riz blasphématoire, tremble son ongle rose et se signe à rebours. Marmoréa, savez-vous un pays où la fleur a des ailes? Savez-vous un pays où l'aile a des parfums? Où les roses d'avril, en place d'immortels, fleurissent le tombeau de nos amours défunts? Où sur les monts, bombant les chignes de la plaine, le platane au tronc lisse et l'orme aux pieds mouchus, cliquettent, plein d'oiseaux, de chansons et d'haleine, comme un grelot d'argent sur le dos de bossu. Où le flot, dans un bain de fluides étreintes, des baigneuses, le soir, berce la nudité, où le sable du bord conserve les empreintes, des enlacements nus pendant les nuits d'été. Là, parmi les buissons, rayonnantes et sans voile, une apparition glisse comme un follet. Belle fille, statue, aux de grands yeux, étoile, que la nuit laisse choir dans un ruisseau de lait. Quel ciseleur de mots, quel sculpteur de pensées, que Dieu pour travailler les durs métaux créa, arrondira le vol des strophes cadencées, au moule de ton sein, blanche marmoréa. La délicate, j'ai conduit mamie au village, parmi les bois et les prés, au cri des vagues sur la plage, nous avons répondu des vers. Nous avons gravi la colline, le long des buissons épineux, et sa robe de mousseline, en passant, s'accrochait au nœud. Sa bouche riait sur ma bouche, en devisant près du ruisseau, mais son pied, fait pour la babouche, tressaillait au contact de l'eau. Puis ce miroir, qui se rebelle, éraillé par les cailloux blonds, ne la faisait pas assez belle, et ma musque m'a dit « Allons,
cheval sur un beau nuage, rose flocon, ou peu de lait, j'ai conduit mamie au rivage, où l'idéal étincelait. Là, parmi les Édennes sans voile, elle cueillait d'un doigt mignon ces fleurs d'or que l'on nomme étoiles, et les plantait dans son chignon. Hélas, un jour, dans l'étendue, de poursuivre un follet trompeur, à mon cou doucement pendu, tremblante, elle m'a dit « J'ai peur ». Alors la blonde volage, aux muses blondes, que veux-tu? Tu n'aimes pas le gai village, son église au clocher pointu, les grillons chantant sous le seigle, les bergers dormant sous les houes, et tu n'as pas les yeux d'un aigle pour subir le grand soleil roux. Et tu, pleurant sur une tombe, habillé tes chansons de deuil, hélas, une larme qui tombe rougerait le coin de ton œil. En fière Amazone équipée, aimes-tu les combats sanglants, la sueur rouge de l'épée, tes honorerait tes pieds blancs. Mais la belle a dit ce que j'aime. Je préfère aux ombres du soir, aux senteurs de la rose même, l'ombre et les senteurs du boudoir, qu'autour de moi tout s'effémine, à travers la création. J'ai des épouvantes d'hermine, de sensitive et d'alcyon. Il faut au lieu où je repose, si blanche sous des rideaux bruns, que l'on épande un encens rose, qu'on m'éclaire avec des parfums. Je veux, dans la pâte d'amande, parfumant mes ongles, avoir le divan sombre où je m'étende, cygne endormi sur un flot noir. À moi les robes de gui pur, il me plaît, travail non pareil, que l'on tisse leur trame pure, avec des rayons de soleil. Et pour ma toilette éternelle, lorsque viendra le jour fatal, je veux un linceul de dentelle, dans une bière de santal. Silence. Tu ne parleras pas, ô mon âme inquiète. Rien ne révélera ton mal intérieur. Pas de sanglots humains dans le chant du poète. D'autres accepteront ce rôle inférieur. À défaut de vertu, j'ai la pudeur des larmes et veux grincer des dents sous un masque rieur. Rien ne dira, parmi les stances de mes carmes, les fruits amers sucés, les noirs calices bu, et mes sommeils hantés de funèbres alarmes, et mes rêves épris des rôtis abus, ma belle soif d'un linge idéal, et ma haine pour les vulgaires cœurs affamés de rebut. Nul ne descend que moi dans l'horrible géhenne, où mes vieux désespoirs gémissent accroupis. Seul je connais mon crime et seul j'en sais la peine. J'effraierai les démons sous la flamme tapis. Sombre fatalité, venimeuse nourrice, si je crache le fiel que je bus à ton pis. Qu'une goule me hante et que mon sang tarisse, la seule exhalaison de ma plaie suffit pour que la fleur d'une âme exquise se flétrisse. Jette aux anges sereins ton ténébreux défi, tant qu'enfin les talons de la blanche cohorte t'écrasent, vil serpent d'impureté bouffie. Quelle douleur s'égale au fardeau que je porte? Je dédaigne d'ouïr la plainte d'un amant, je rirai sur la croix de ma maîtresse morte. Si je mettais en vers mon infernal tourment, comme un habit d'honneur qu'endosse une géante, la strophe craquerait épouvantablement. J'offre une autre pâture à la foule béante, et laisse dans mon cœur de rhapsode forain régner lugubrement la douleur fainéante. Lyre et flageolet, racine et tabarin, mes vers énamourés d'enchantements féeriques
s'envolent emportés d'un souffle zéphyrin. Je fais dialoguer dans les nuits chimériques, sous la lune, à travers le silence des bois, les poètes épris et les vierges lyriques. Parmi les doux concerts de flûte et de hautbois, les hanches de mamie ont marqué la cadence. Canidia se mire à la source où je bois. Et là-bas, ivre mort, parmi la foule dense, les filles en délire et les ribauds damnés exécutent dans l'ombre une effroyable danse. Sillimène aux cheveux bellement tournés, avec les rimes d'or, muse, lorsque tu jongles, nul ne sait, hors l'enfant qui nous a devinés, que le sang de ma chair teinte encore mes ongles. Lide, née au vent, cœur plein d'aise, Berthe emplie, fraise à fraise, dans le bois printanier, son frais panier. Les déesses de marbre la regardent sous l'arbre, d'un air plein de douceur, comme une sœur. Et dans de folles rixes passe le saint des nix, et des elfes badins, et des ondins. Un elfe dit à Berthe, là-bas, sous l'ombre verte, il est dans les sentiers, de beaux fraisiers. Un elfe à la moustache, très fine et l'air bravache d'un reître ou d'un varlet, quand il lui plaît. Conduisez-moi, dit Berthe, là-bas, sous l'ombre verte, où sont dans les sentiers les beaux fraisiers. Leste comme une chèvre, Berthe courait. Ta lèvre est un fraisier charmant, reprit l'amant. Le baiser, fraise rose, donne à la bouche close, qui le laisse saisir, un doux plaisir. S'il est ainsi, dit Berthe, laissons sous l'ombre verte, en paix dans les sentiers, les beaux fraisiers. Kennedy. Je suis un rameau sec durci par 3 hivers. Qui donc m'a ravi là? C'est Kennedy. C'est vous, ange fatal, charmeresse aux yeux verts. J'ai bu tous les poisons de votre perfidie, et, dompté par un charme adorable et pervers, spectre que le tombeau lui-même répudie. Horrible, méconnu, je me jette à travers la fange, sous les pieds de la foule étourdie, rouillé comme un vieux sou sans face ni revers. Mais je veux vous maudire en quelque psaume maudit, avant que mon corps soit la pâture des vers. Et c'est pourquoi, mon cher amour, je vous dédie ces poèmes sur 2 rimes, en 13 vers. Blanche et vague parmi les ombres étoilées, la nuit au front pensif s'accoudait sur les monts, et l'on voyait dans l'air de sinistres volets. Le feu follet, cette âme éclose des limons, obscène, près des lacs, dans les basses vallées, fuyait devant les seins nocturnes des démons. Le succube aux yeux verts rôdait par les allées. Qui donc ose troubler la paix où nous dormons? Chanta le cœur des morts sous les blancs mausolées. C'est moi, dit-il. Mon souffle arrive aux poumons. Mais vous m'aimez encore sous les pierres scellées. Il est vrai, répondit la tombe, nous t'aimons.
Le succube, en riant, cueillit des giroflées. Alors se fit entendre, on ne peut savoir d'où, un vieux air de chansons dont le rythme sautèle, et les ensevelis dansaient hors de leur trou. Voici Canidia, la sorcière. C'est elle qui nous donne à jadis en nous mettant au cou ses deux bras. Mais l'enfer est une bagatelle. Ainsi disaient les morts employant le genou. Leur sueur semblait des robes de dentelle, déchiquetées, ayant des teintes d'amadou. Et moi, derrière un if dont le tronc s'écartèle, j'ai vu cela, pensif et noir comme un hibou, à l'heure où les esprits coniques tiennent en tutelle. Chez les filles d'enfer court le guéhidou. Le matin, la tenture s'est décrochée et l'on voit au fond du boudoir une femme, tête penchée, sur un coussin de satin noir. Elle agite un lambeau fantasque, écharpe folle de houris. À ses pieds un tambour de basque s'endort près d'un bouquet flétri. Sa gorge ferme, demi-nue, jaillit de ses voiles tombés, la robe à peine retenue par la hanche au contour bombé. Son dos luxurieux se cambre. Sous le bras qui soutient son front, on voit, avec des reflets d'ambre, un sein bruni saillir en rond. Sa main fine, à demi serrée, relevant un coin du peignoir, découvre sa jambe nacrée, ronde et blanche sur un fond noir, tandis qu'une tête plus sombre, lèvres épaisses aux plis tortueux, planant sur elle, éclaire l'ombre de sourires voluptueux. Mais déjà, blanchissant l'alcôve, des feux de son premier rayon, le soleil montrait son œil fauve à la vitre de l'horizon. Et les pins, branches remuées, là-bas, sur les cieux entr'ouverts, balayaient au loin les nuées du bout de leur panache vert. Fulvia, les filles que l'on aime et les chevaux qu'on crève étaient ses passe-temps, le double dévidoir de sa vie et l'Éden qu'il poursuivait en rêve en deux compartiments, écurie et boudoir, mais son arabe à la crinière ébouriffée, son anglais au poil lisse, robuste poitrail. Il aurait tout donné pour sa belle, coiffée d'or luisant, comme sont les saintes d'un vitrail. Car, dès l'adolescence, ayant en mainte affaire humanité fangeuse, appris ce que tu vaux, il était coutumier de dire: je préfère aux hommes le cheval, mais la femme aux chevaux. Et plus que toute femme, il aima la marquise de Z. Il n'eut pas tort, et plus d'un l'envia, car vous ne savez point quelle femelle exquise fut cet heureux enfant qu'on nommait Fulvia.
Elle avait l'indolence au séduisant manège, l'œil cave et noir d'où sort l'éclair des chauds coraux, et, comme des rayons de soleil sur les neiges, le long de son corps blanc tombaient ses cheveux roux. Ses lèvres exhalaient le frais parfum des menthes. Son chant faisait pâmer la nuit des rossignols. Et, beauté qui me charme entre les plus charmantes, des mains d'italienne et des pieds espagnols. Si bien que Fulvio, devant la séductrice, soupirait à mi-voix, de bonheur alangui. Ah, laissez-moi baiser, tant que je les meurtrisse, ta main de Camargo, ton pied de Maegui. Alma mia, disait la belle au sein d'ivoire, et son œil que prolonge une ligne de col rayonnait sous les cils comme une agate noire, et ses veines battaient sous la peau de son col. Étoile, l'ange des nuits sur la colline jette son voile déplié, et, perdu dans la brume fine, le mont chancelle et se dandine comme un cyclope estropié. Là-bas, fantastique décombre, la vieille tour du vieux manoir se drape dans les plis de l'ombre, comme un bandit au regard sombre, dans l'ampleur de son manteau noir. Vaste fourmilière de monde, le ciel, tout bigarré de feu, ruisselle de paillettes rondes, immense écrin de perles blondes, doublé d'un large satin bleu. Et moi, vers la nuit étoilée, je lève mes regards séduits, et ma fantaisie envolée monte et papillonne, affolée par les douces clartés des nuits. Qui donc est là-haut qui secoue, rubis et perles dans les airs? Serait-ce pas Dieu qui se joue, et qui, comme un pan, fait la roue, avec tous ses yeux grands ouverts? Le poète aime les féeries. Peut-être, pour valser en rond, sont ceux de blanches valkyries, qui, comme en guirlande fleurie, passent une escarboucle au front. Peut-être, ivre du suc des roses, quelques sylphes au vol moins sûr, allument-ils des torches roses pour regagner les portes closes qui défendent leur nid d'azur. L'ange des nuits sur la vallée laisse tomber ses voiles noirs, et ma fantaisie envolée monte et papillonne, affolée par les douces clartés des soirs. Le jugement de chérubin. Elles firent asseoir sur un divan de moire cet enfant décoré du nom de chérubin, rêveuse de mêler leurs chevelures noires à ses lourds cheveux d'or parfumés comme un bain. Leurs yeux enveloppaient d'une caresse humide son front rougissant comme un front de jeune miss. Alphéos n'était pas plus beau sous la chlamyde, pâtre ingénu suivant la chasse d'Artémis. Les deux femmes étaient de celles-là comprises, pour le rayonnement liliaque des chairs
et telle dont l'habit porte au coude d'une reprise, n'a jamais becquetté leur sourire trop cher. D'ailleurs, elles étaient très belles. Leur épaule aurait eu des blancheurs sauvages sous des peaux d'ours. Et l'une avait nom Aline, l'autre Paul. Aline et Paola tinrent ces doux propos. Jeune homme, tes cheveux sont roux comme la queue des comètes qui vont par l'immensité bleue. Enfant, tes cheveux sont légers comme les fils de la Vierge qu'on voit au retour des avrils. J'aime tes yeux luisants comme une cornaline. Enfant, j'aime tes yeux pareils aux yeux d'Aline. Tes yeux sont deux éclairs qu'à la foudre envola. J'aime tes yeux pareils aux yeux de Paola. Quand le souffle brûlant tourmente une voilure, la laine de ma bouche enfle ta chevelure. Comme un coquelicot dans les blés, si tu veux, se mêlera ma lèvre alors de tes cheveux. Je mollirai pour toi mes farouches caresses, aux jeunes fangs craintifs qui domptent les tigresses. Je serai ta servante, ô despote charmant, et je te servirai délicieusement. Viens, pour dormir jusqu'à l'aurore purpurine, tu poseras le soir tes pieds sur ma poitrine. Viens, mon boudoir d'odeur alléchante s'emplit, et mon boudoir est moins parfumé que mon lit. Oh, je baise mes bras quand ton regard s'y pose. Laisse tomber un mot de ta bouche d'éclose. Ma gorge se termine en boutons cramoisis. C'est assez. Je suis belle, elle est belle. Choisis. Madame, répondit alors le doux jeune homme, je ne saurais choisir car vous vous ressemblez. Comme deux feuilles d'arbre ou deux étoiles, comme deux larmes de l'aurore à la pointe des blés. Aline et Paola versèrent une perle. Des pleurs, par Cupido, quel cas embarrassant. Paola, ma colombe, Aline, mon doux merle, baisez-moi toutes deux, si Vénus y consent. Le marché de la Madeleine. Debout, le soleil caresse nos draps. Que ne suis-je né près de Mytilène? Allons respirer l'odeur des cédrats au marché qu'on tient à la Madeleine. J'ai rêvé d'un grand château dans la plaine. Nous étions, hélas, tu me comprendras, moi, l'hôte d'un soir, vous, la châtelaine. Debout, le soleil caresse nos draps. Nous voyagerons lorsque tu voudras. Nous irons en Grèce, au pays d'Hélène, dont les bras étaient moins beaux que tes bras. Que ne suis-je né près de Mytilène? En Chine, où les tours sont de porcelaine, dans l'Inde, où la noire a sous son madras des cheveux crépus comme de la laine, allons respirer l'odeur des cédrats. Mais ce n'est qu'un rêve et tu t'en riras. Allons acheter de la marjolaine et des gobéas au marché qu'on tient à la Madeleine.
le rossignol. C'était un soir du mois où les grappes sont mûres, et celle que je pleure était encore là, muette. Elle écoutait ton chant sous les ramures, élégiaque oiseau des nuits, Philomela, attentive, les yeux ravis, la bouche ouverte, comme sont les enfants au théâtre Guignol. Elle écoutait le chant sous la frondaison verte, et moi je me sentis jaloux du rossignol. Belle âme en fleurs, lilas où s'abrite mon rêve, disais-je, laisse là cet oiseau qui me nuit. Ah, méchant cœur, l'amour est long, la nuit est brève. Mais elle n'écoutait qu'une voix dans la nuit. Alors je crus subir une métamorphose, et ce fut un frisson dont je faillis mourir. Dans un être nouveau, ma vie était enclose, mais j'avais conservé mon âme pour souffrir. Un autre était auprès de la seule qui m'aime, et tandis qu'ils allaient dans l'ombre en soupirant, au désespoir, c'était le rossignol lui-même qui sanglotait d'amour dans le bois odorant. Puis elle s'éloigna lentement, forme blanche, au bras de mon rival assoupi à moitié. Rien qu'à me voir seul et triste sur ma branche, les étoiles du ciel s'émurent de pitié. Ce fut tout. Seulement, dès l'aurore prochaine, je n'ai rien oublié. C'était un vendredi. Des enfants qui passaient virent au pied du chêne un cadavre d'oiseau déjà sec et roidi. Il est mort, dirent-ils, et son doigt agile, j'en de creusa ma fosse à l'ombre d'un roseau, et tout en refermant mes plumes sous l'argile, il priait le bon Dieu pour le petit oiseau. Un jeune homme riche, aimé des dieux, fuit la muse, baise les yeux des blondes. Garde-toi des rêves amers et ne tente jamais les mers profondes. Va, triomphe parmi le cœur des filles blanches dont le cœur bat vite. Fais l'amour, nous ferons les vers. Idali au bocage vert t'invite. Cependant je mêle mon cri, loin des jardins où la hourie te baisse, aux sanglots des joueurs de lutte, applaudissants qui donnent lutte, dièse. Mes destins sont pareils aux leurs. Notre muse, c'est la douleur, sans trêve. Ils ne sont pas ce que tu crois, c'est Jésus qui porte la croix du rêve. Le soir, sous le ciel endormi, quand tu vas écouter parmi la brise, le gazouillis charmant du flot qui sur la grève d'un îlot se brise. Le roc a-t-il trouvé des mots, enfant, pour te conter les mots qu'il souffre, sentant son granit se creuser sous l'impitoyable baiser du gouffre? Que t'importe, chasse, aime et bois, la gazelle à l'ombre des bois, gambade. Fou de champagne ou de Porto, jette de l'or sous le râteau de Bade. Quitte les soins dont tu t'émeus. N'as-tu pas les vins écumeux? L'ivresse? Ton arabe qu'un dé dompta, les cheveux luisants de ta maîtresse. Et sa cheville à l'ostre fin, qu'un incroyable brodequin étrangle, et sa gorge couleur de lait, cette seule rondeur qui naît, pas d'angle.
impertinence. Gilles Blas, aventureux, parti pour Salamanque. À chaque hôtellerie ouverte, nous soupons. Et qu'importe si, grâce aux muletiers fripons, dès le premier relais, c'est l'argent qui nous manque. Tardis et côtoyant les abîmes ouverts, nous partons, vaisseau las de demeurer en rade. Puis un soir, ayant le musset au banc de serrade, nous raffolons du jeu, des femmes et des vers. Imitant les poussins qui brisent leurs coquilles, nous remplissons l'écho de petits cris joyeux. La sœur de Raphaël a de si jolis yeux, mais Raphaël nous vole et l'ange se maquille. Les désillusions nous prennent par la main. Jeanne doit sa pâleur ivoirine au chlorose, et le baiser d'Aline a les lèvres si roses que la moustache en garde en cercle de carme. L'asile. Frère, s'il vous survient quelque douleur profonde, si la maîtresse en qui votre avenir se fonde, un soir, nuit farouche les cheveux épars, se rhabille à la hâte en s'écriant « Je pars ». Ici, malgré vos pleurs de rage, elle vous laisse, seul comme un chien perdu qui traîne encore sa laisse et hurle sous le ciel épouvanté des nuits. Oh, cher désespéré, pour guérir vos ennuis, n'allez pas décrocher de cette panoplie un poignard dont la lame étincelante plie. Gardez-vous d'acheter à quelque charlatan une drogue et de dire à votre âme « Va-t'en », comme un lâche qui craint de subir sa torture. Allons, prends la besace et boucle ta ceinture, et pars, inaperçu, de nuit, comme un voleur. Il faut chercher quelque désert où ta douleur est son affinité secrète qui l'apaise, ou, lorsque le matin colore la falaise, se reflète parmi les flots du gouffre amer, un ciel profond et bleu, comme une belle mer. Je sais une maison sinistre, inhabitée, malgré l'effarement de la longue nuitée. Les mendiants douteux cachés dans les blés mûrs ne tentèrent jamais d'escalader ces murs. Un lion dont la pluie a décrépit le buste veille dans la ramée éparse d'un arbuste et, morne, sur le seuil, la niche de vieux bois qui n'a point oublié l'hôtesse aux doux abois accueille tristement les chiennes vagabondes. Maladif, à travers les herbes moribondes, le bleuet où l'aurore attache un diamant se courbe vers le sol mélancoliquement. Les nids abandonnés sous la brique des frises ne mêlent plus de voix la chanson des brises. Sous les saules pendants comme des oripeaux, dans la nuit d'un cloaque infâme, les crapauds s'épouvantent au bruit de la feuille qui tombe. Et c'est une maison triste comme une tombe. Au calme, ni hameau ni chaumière alentour, point d'église gothique avec sa vieille tour, à l'horizon, là-bas, parmi les brumes blanches. Point de léger moulin aux quatre ailes de planche, qui semble deux ramiers jaloux se poursuivant, et perdus dans le vol circulaire du vent. Rien que la lande égale à la mer sans rivage, où, rampante parmi les bruyères sauvages, la grande louve hurle horriblement la faim. Rien que la mer pareille, la plaine sans fin, la mer échevelée au fracas métallique, et les rondes, la nuit, des bêtes faméliques, poussent dans le désert des cris d'agonisants, et le flot qui se rue à l'assaut des brisants, avec le râle affreux d'un monstre qui suffoque, bave,
lourd et suant comme un ventre de phoque. Si ton cœur se déchire et fuit la guérison, c'est là qu'il faut aller, mon frère. La maison n'a plus de maître, et nul n'a refermé l'entrée. Depuis que l'hôte ancien, dont l'âme est délivrée, y reçut un passant formidable, la mort. Ah, c'est un souvenir qui jamais ne démord, d'avoir en son réduit lugubre vu cet hôte. Le désespoir avait courbé sa taille haute. Hâve, le front ridé comme le front d'un vieux, le blasphème à la bouche et les pleurs dans les yeux, il parcourait sans fin la salle ruinée, et, parfois, accroupi devant la cheminée, il consumait les jours et les nuits sans sommeil, ne sachant si c'était la lune ou le soleil qui luisait à travers les fenêtres mal jointes, et quand sifflait la bise au fouet armé de pointes, oubliant, sous le poids de son rêve engourdi, de jeter une bûche au landier refroidi. À cette heure, la place est libre. Va la prendre. Et moi-même, le front déshonoré de cendres, les pieds nus comme sont les pèlerins, un jour, j'apporterai mon cœur meurtri par un amour fatal dans la paix de cette solitude. Je laisserai s'abattre enfin mon attitude orgueilleuse, et, pareil à quelque horrible fleur, tu t'épanouiras dans l'ombre. Ô ma douleur, au milieu de la nuit des silences graves, tu pousseras ton noir branchage sans entrave, tes racines toujours plus avant dans ma chair s'enfonceront ainsi que des vrilles de fer, et mon sang les gonflera de sève, tant qu'à la fin, hanté d'inexprimables rêves, pâli sous ton étreinte, ivre de tes parfums, je m'endorme à côté de mes espoirs défunts. Car je t'aime à jamais, ô douleur, ô farouche, amoureuse, et j'unis mes lèvres à ta bouche. Par toi l'âme s'exhale en cris mélodieux, et les désespérés sont semblables aux dieux. Calonis. Sur la grande galère à 4 rangs de rame, Calonis ramène une fille d'Asie, qui, nue et frissonnante et belle, s'extasie de fouler des tapis de pourpre aux rouges trames. Ô Vierge, dit la grecque, entre toutes choisies, pour apaiser mon cœur percé de 1000 lames, tu connaîtras le sens des longs épithalames, et de mon amitié la chaste hypocrisie. Dans l'air, à ce moment, on vit 2 hirondelles caresser les cheveux épars des fiancés, et la brise chantait Hyménée autour d'elle. Mais la lune baisa les vagues balancées, et tu parus, le front couronné d'asphodèles. Ô nuit, ô blanche nuit, ô nuit mystérieuse. À une femme, ô femme, ô sombre cœur dans le mal égaré, ton front n'est point pâli comme le front des veuves, ta douleur le calme imposant des grands fleuves, et tu ne pleurais pas le jour où j'ai pleuré. Ton vaste orgueil s'étale au-dessus des épreuves, comme au sommet des monts un beau lac azuré. Tu portes, souriante et le pas mesuré,
tes nouveaux désespoirs comme des robes neuves. Rien ne peut entamer ton cœur de diamant. Dieu lit, dans le serein éclat de ta prunelle, l'irrémissible vœu de l'endurcissement. Moi, je te suis de loin vers la nuit éternelle, et, perdu dans l'horreur de ton rayonnement, je m'abîme en ta chute, ô grande criminelle. Invitation à la promenade. Poète frivole, y pris des musées et des rouges fleurs en papier gommé, tu n'as jamais vu que de tes croisées la verte splendeur du mois embaumé. En vérité, ceux qui font des risées sur le doux printemps n'ont jamais aimé. Mouiller ma bottine aux fraîches rosées, du bois aux bourgeonnes et gazouillemées. Belle fleur, dis-moi la bonne aventure. Ah, mon amoureux, il n'est rien de tel que de voir au vent flotter ma ceinture. De mon doigt rosé comme en un pastel, je veux te montrer l'éclat immortel d'un site charmant comme une peinture. Le Japakani, sous l'évasement noir de quelques grands platanes, comme un Japakani dans les feuilles nichées, ayant sous mes talons tout ce qui luit ou plane, je veux dormir au nid de mon désir couché. Je veux que l'on me tresse un hamac de lianes, que la laine des fleurs baise mon front penché, et, caressante, éveille une chanson persane sur mon luth qui frissonne à ma droite à brancher. Que mon narguilé d'or s'allume et que dans l'ombre on jaillisse, à la fois éblouissant et sombre, le tourbillonnement des rêves inouïs. Que de vous la plus belle, ô houri de ma couche, brûlant des senteurs de femmes à chaque bouche, apporte en un baiser tous vos baisers unis. Sur les collines, chère âme, nous irons sur le haut des collines, nous verrons de plus près, sous les cieux moins pesants, les nuages pareils aux blanches mousselines qui flottent sur le cou des filles de 16 ans. Plus douce que la voix douce des mandolines, ta parole épandra ses charmes bienfaisants. Et dans les buissons verts où vont les avelines, tes deux yeux brilleront comme des vers luisants. Plein de joie à travers la nuit élégiaque, le front auréolé d'un pâle demi-jour, nous gravirons les pieds couronnés d'ombre opaque. Et l'on dira, voyons ton lumineux contour, que les anges vêtus d'air paradisiaque descendent sur les monts pour y faire l'amour.
la ruine. Mon âme était pareille aux ruines antiques, débris désespérés des monuments déchus. Le lierre cramponnait ses 1000 doigts crochus, et des cœurs de serpents sifflaient sous les portiques. On voyait s'accroupir dans les ravins branchus la sorcière attentive à d'infâmes pratiques, et des démons, pareils à des épileptiques, crevassaient la muraille avec leurs pieds fourchus. Mais l'œil de ma maîtresse, à lui, dans ce dédale, elle a soigneusement défriché les moellons, tué chaque serpent, nettoyé chaque dalle. Et maintenant, fermé au choc des aquilons, mon âme est une grande église synodale, où j'adore sans fin ma sainte aux cheveux longs. Canidi. Lueur faite de nuit, perle faite de boue, remords de la vertu, sérénité du mal, morsure qui caresse et baiser qui tatoue, créature divine et basse, être anormal. Canidia, mon cœur t'aime et mon verre te loue, car ton souffle est plus pur que le vent aromal, et le long pleur d'amour dont se mouille ta joue te lave du péché comme un flot baptismal. C'est mon rêve divin pendant la nuit songeuse, voir resplendir les soirs ton épaule neigeuse, comme un lys dans le fond du boudoir endormi. Et plus tard, quand le temps aura roulé ses ondes, au-delà de la mort, nous égarer parmi les poètes épars dans des harems de blondes. Une voix, ce soir, quand j'eus commis cette action funeste, pour une femme indigne que je n'aime pas, sur le seuil désormais interdit à mes pas, une voix lamentable a pleuré ce mot. Reste. Je suis parti, grinçant des dents, tordant mes bras, frappant du poing ce cœur que la gangrène infeste, et me suivant ainsi que Tisiphone reste, presque éteinte. Reviens, disait la voix tout bas. Alors, chétif, j'ai bu des forces dans ma gourde, livrant ma tête au vent et mon âme aux démons, je me suis redressé malgré ma peine lourde. Et quand j'eus dit enfin, les dés sont jetés, non. Derrière, dans la nuit, la voix lointaine et sourde me rappelait encore en soupirant mon nom. Sonnait dans le goût ancien, pour une jeune dame qui avait résolu de faire pénitence de ses fautes. Quoi, Phyllis, sommes-nous fâchés? Vous jurez, bouche écarlatine, de vous rendre bénédictine pour vous laver de vos péchés. Voyant cela sous la courtine, les petits amours débauchés veulent fonder des évêchés dans la cithère libertine.
Ainsi soit-il. Mignonne, adieu. Si vous tenez votre promesse, le couvent sera tôt en feu. Selon les rites du Père Messe, amour y sera le seul Dieu. Et les grâces diront la messe. Les ingénues, elles aiment le bal aux folâtres cadences, le valseur dont les yeux s'enivrent de leurs yeux, et, le cerveau troublé d'espoirs délicieux, elles gardent, la nuit, le souvenir des danses. Elles se font tout bas de longues confidences, à propos d'un passant l'air victorieux, et leur discours rempli de rien mystérieux, chantent avec les oiseaux parmi les rameaux denses. Oh, charme, avoir 15 ans pendant le mois de mai, sentir éclore en soi, par un doux sortilège, les rieurs que l'on envie au jardin parfumé, n'avoir point de soucis dont le cœur ne s'allège, et recevoir, furtive, avec un œil pâmé, le baiser d'un cousin qui revient du collège. La nonne, le cloître au bâti, parmi les avalanches, élève ses clochers pointus comme des mâts. Dieu, par les prés de neige et les champs de frimas, fait paître le troupeau de ses ouailles blanches. Le voile sur le front, la corde sur les hanches, la procession passe un régulier amas. Hélas, sœur de ma sœur, ô seul qui m'aima, ton lit, comme un cercueil, est fait de 4 planches. Le scapulaire au col et le cilice au rein, tu savoures la paix gravée du monastère, selon le riz, au bruit des lugubres airains. Moi, je m'enivre encore des choses de la terre. Souviens-toi du pêcheur dans tes rêves sereins. Ô femme Cassieni d'un jeune salutaire. Frédéric. Un soir, en visitant la vieille cathédrale gothique dont j'aimais les clochetons sans père, au bas de l'escalier qui se tord en spirale, je te vis, ô ma douce allemande aux yeux pères. Hélas, tu t'accoudais à la pierre murale, pauvre ange endolori tombé des cieux à pair, et ton regard tout plein de candeur aurorale éclaira doucement la nuit où je me perds. Goutte de miel échue à mon âpre calice, j'aspirais, parmi l'air qu'embaume l'encensoir, tes cheveux odorants comme un acacia. Tu priais, à genoux sur une pierre lisse, et près de toi, dans l'ombre, étant venu m'asseoir, je te dis, Liebs du mich, tu me répondis, là.
amour fatal. Donc tu le veux, chère âme aux dangers obstinés. Le gouffre où nous allons, hélas, je te le dis, c'est l'Éden ténébreux, c'est l'enfer paradis. Je suis perdu, ma sœur, et vous êtes damnée. Vous détesterez l'heure où votre amour est né, car le ciel punira mes élans trop hardis. Et l'enchevêtrement de mes destins maudits brouillera les fils d'or de votre destinée. C'est de tisons d'enfer que mes désirs sont pleins. Il faut que j'y succombe et que tu t'y soumettes. Pauvre fille ingénue et calme, je vous plains. Le rouge de la honte ignore mes pommettes, et je frappe du pied les plus hideux tremplins pour atteindre le vol énorme des comètes. Viduité. Je suis pareil à ce nid d'hirondelles qui reste avide au retour des hivers, sous les grands toits que la neige a couverts. Plus de baisers, de chants, ni de bruit d'ailes. Je suis pareil à cette citadelle, abandonnée après de longs revers, mur dégradé par la mitraille ouverte, et que le temps à son tour démantèle. Mais le nid veuf, la brise le ravit, le mur s'écroule enfin, la place forte est un rocher que le passant gravit. Moi seul j'attends un souffle qui m'emporte. Depuis longtemps déjà mon âme est morte, et mon cadavre obstiné me survit. Chimère. Il planait dans l'éther, cet océan sans grève, traînant l'humanité comme un boulet au nid. Dans l'infini du ciel, immensité du rêve, immensité du ciel sur le rêve infini. Le reptile vaincu rampe et meurt au pied d'Ève, mais le lys adorable au chardon s'est uni. Isis a décoré de fleurs son col bruni, mais l'arbre de la vie, hélas, n'a plus de sève. Pêcheur, as-tu cueilli là-bas les coraux blonds? Corée, as-tu glané sous les épis tremblants les coquelicots bleus, les marguerites rouges? Dormez, béant au jour, ô Lazaronie nue, qui donc nous éteindra les lanternes des bouges pour laisser luire enfin les soleils revenus? Le thé. Je n'ai jamais aimé cette ivresse bruyante qui dérange les plis de notre dignité. La grande muse porte un péplum bien sculpté et le trouble est banni des âmes qu'elle hante. L'observance du rite et la sobriété décorent tes amants, ô muse triomphante. Pourtant, dans les langueurs que la veillée enfante, ma débile nature aime l'abus du thé. La porte close, afin que nul importun n'entre, je bois la liqueur chaude et me couche à plat ventre, dans mon alcôve, ainsi qu'une bête en son antre, tandis qu'une amoureuse au baiser vipérin
blanche comme l'étoile éprise des marins, se fait un oreiller frémissant de mes reins. Tensio Daichin, Tensio Daichin, lumière souveraine, tu portes un ruban d'étoiles à ton cou, et le rouge soleil qui luit sur Neiku n'est qu'un de tes regards aux prunelles sereines. Mais tu hantes parfois la grotte souterraine, et le haut ciel revêt, sous le vol du hibou, la désolation sinistre d'un grand trou, sans borne et qu'aucun rayon ne rassérène. Moi, âme sur qui pèse un étrange sommeil, mon âme aussi, de l'ombre hôtesse coutumière, a des nuits sans étoiles et des jours sans soleil. Je voudrais te revoir comme à l'aube première, et baiser chastement ton sidéral orteil, Tensio Daichin, souveraine lumière. Mélancolie, fatalité, dis-tu. Mot vague, mais le désespoir est certain. Le suicide clandestin est le seul port parmi la vague. Jadis, j'aurais choisi la dague pour en finir un beau matin, où quelque reine au blanc étain m'eût permis de baiser sa bague. Mais en ce siècle de raison, il n'est que deux morts de saison, la noyade ou la pendaison. Va donc, pauvre homme, et fais ton livre, en priant Dieu qu'il te délivre. Mourir est bête, autant que vivre. Le glacier, les lacs où, le matin, passent des brouillards bleus, se couvrent en hiver d'étincelantes glaces. Les hardis patineurs, aux jambes jamais lasses, s'élancent en troupeau vers les monts nébuleux. Mais les lacs n'aiment point que leur belle surface s'écaille sous les pas de ces rustres frileux. Souvent, le clair miroir se dérobe sous eux, puis les glaçons des joints reviennent à leur place. Tel est mon cœur, glacier sur des volcans éteints. Le doute, les remords, les espoirs incertains, le déchirent sans cesse avec de durs patins. Parfois il bâille, alors tout s'abîme en un gouffre, qu'emplit l'exhalaison d'une mare de soufre. Et toi seul, cœur profond, tu sais ce que je souffre. Canidi, maîtresse, il faut de l'air aux ailes de ma joie. Tu jetteras demain, dès l'heure où l'aube naît, ton manteau de drap fin sur ta robe de soie, et nous irons revoir le bois de Vésinet.
Le fleuve a son courant, le pèlerin sa voix, la colombe a son nid qu'elle seule connaît. Mes frères, nous allons où le ciel nous envoie. Je te voudrais sans tâche et je te sais infâme. N'importe, je t'adore et cède au mal vainqueur. C'est mon destin d'aller me brûler à ta flamme. Je subis gravement l'arrêt du sort moqueur. Et je dirai plus tard, insoucieux du blâme, elle n'avait pas d'âme et n'avait pas de cœur, mais elle avait des sens qui valaient mieux qu'une âme. Les faibles. Jeune homme, sur ton front neigeux comme l'hermine, ta chevelure allume un céleste halo. Ta joue immaculée où l'incarnat domine, et ravit cet amant des roses, Murillo. À l'époque païenne où Narcisse chemine, amoureux de ses pieds d'ivoire, au bord de l'eau, la Grèce fut reconnue, voyant ta belle mine, le frère de Diane ou la sœur d'Apollo. Mais ces fronts éclatants de lueur souveraine, les dieux sont en mépris. Les dieux sont au tombeau. Je ne n'ouïe plus la chanson des sirènes. Le ceste de Vénus est un vague lambeau. Toi seul, posthume enfant des époques sereines, tu portes fièrement la honte d'être beau. Pantéléia. Des murmures lointains s'élèvent des rivages. L'écho répète, oreille et bouche des grands monts, les fiers hennissements des cavales sauvages. Une ardeur dévorante a séché les poumons du troupeau qui se cabre en masse échevelée, et leurs yeux sont pareils à des yeux de démons. Le poitrail palpitant, l'encolure enflée, elles fouillent le sol de leurs naseaux sanglants, plus promptes que ne va la sagette envolée. Elles vont, sans relâche, et les sveltes élans qui franchissent les blés sans encourber les tiges, les fins léopards auprès d'elles sont lents. Le vent et la poussière effacent leurs vestiges. Devant ce tourbillon sombre comme la nuit, les immobilités sont prises de vertige. Va les freiner. Torrent d'épouvante et de bruit. Où vont-elles? Où va le troupeau des cavales? La montagne s'ébranle et la forêt les suit. C'est que voici le temps des fureurs estivales, l'instant du rut, l'appel lointain de l'étalon. Fait tressaillir d'amour les superbes rivales. Et le désir leur met des ailes aux talons. Leur amant est là-bas, parmi les herbes jaunes, derrière ces taillis qu'émonde l'aquilon. Rêveur, sur le penchant des monts vastes cônes, où, seul, dans les sapins frémissants comme un luth, les aigles rois ont fait leurs nids qui sont des trônes, et sans cesse enivrés d'amour, cherchant le but, par les rudes chemins sous le ciel en flammes, s'élance le troupeau des cavales en rut. Pareil, durant ces nuits où l'être entier se pâme, sous les baisers ardents de la muse, pareil, vers l'idéal lointain nous allons. Ô mon âme, nous allons, éveillés des terrestres sommeils. Notre élan, qui s'accroche à des broussailles d'astres, ainsi que des cailloux, fait rouler les soleils.
vers un palais d'argent aux lumineux pilastres, l'étoile d'Orion nous guide. Clair flambeau, le lest humain s'écroule en ténébreux désastres. De la vie échappée sans entrer au tombeau, l'homme plane, et l'amour, rite de l'âme extatique, s'échauffe à la splendeur fécondante du beau. Les Édens parfumés comme un bois de l'Attique, l'air où plane l'autel du mystique Baal, s'ouvre et nous passons, tourbillon frénétique. Le lyrisme mugit comme un vent boréal, dans l'alcôve d'azur que l'étoile bigare, l'âme un instant s'accouple au farouche idéal. Puis enfin, retombée à terre, elle d'Icare, nostalgique du beau qu'elle entrevit ailleurs, garde un divin amour où le rêve s'égare, de l'étoile et du ciel, de la femme et des fleurs. Cypris, fille de l'onde, adorable chimère, immortelle aux yeux noirs, reine au cœur indulgent, qui mirent ta beauté dans les hymnes d'Homère. Tu courbais sous tes lois les grands monstres nageants, près des rochers moussus où Molpéa repose, et les bêtes des bois léchaient tes pieds d'argent. Et les oiseaux, légers habitants de l'air rose, ton notre œil, sous la nuit, à peine su l'essor, la blonde mélissette au sein des fleurs écloses, la gazelle qu'au fond des bois trouble le corps, à tes travaux charmants soumis avec délice, t'adorait, vierge auguste à la couronne d'or. Sur la crête des monts, Diane aux jambes lisses, qui, fière et dédaignant le cœur mélodieux de ses nymphes, conduit les aboyantes lys dans le bois où l'attend le faune insidieux. N'évite à point ton joug, ô terrible Aphrodite, et par toi les désirs naissaient au cœur des dieux. Les âmes, enfouies dans leurs fanges maudites, s'agenouillaient en foule à tes autels divins. Le débauché qui rit, le sage qui médite, le poète qui va, troublé de songes vains, écouter la chanson des brises parfumées et respirer la nuit douce dans les ravins. Le conquérant farouche enivré de fumée, le bandit qui s'embusque au détour du chemin, les taillir au peplum agrafé de camées. Les vierges, la bacchante aux lèvres de carmin, au col enguirlandé de pampres, et, dans l'ombre, les filles de Lesbos qui se tiennent la main. Les jeunes gens, rieurs, les vieux à l'âme sombre, ceux qui vont à la nuit, ceux qui viennent au jour, à travers tous les temps, en tous les lieux, sans nombre. Qu'ils aient, à leur pâle où s'éveille l'amour, vu l'aube redorer les montagnes d'Asie, ou faire étinceler les glaciers de quai Armour. Qu'ils aient brûlé leur âme aux genoux d'Aspasie, ou nourri de leur cœur les filles de Paris, ces succubes divins que rien ne rassasie. En ce temps où le musc et la poudre de riz attachent aux jupons soyeux des amoureuses, le troupeau suppliant des jeunes gens épris. Tous, la poitrine sèche et les lèvres fiévreuses, par les 1000 sentiers que l'homme se fraya, sur les sommets brûlants, dans les plaines poudreuses. Dévorés d'une soif, non plus d'un s'effraya. Tous buvaient ta splendeur, aux beautés surhumaines. Aphrodite, Astarté, Madeleine, Freya. Mais Astarté, Freya, Vénus et Madeleine ont dédaigné l'amour des hommes. Et, le soir, à l'heure où des sommets tombe la nuit sereine, sur une cime, ensemble, elles vinrent s'asseoir, le
souffle qui passait les surprit enlacés, et, blanche, les porta vers le firmament noir. Elles prirent plaisir, les belles fiancées, à regarder la nuit d'étoiles s'iériser. La nuit enveloppa leurs formes balancées, et, pâles, savourant l'extase du baiser, on vit leur corps épris, ceint d'une lueur blonde, lentement se confondre et se vaporiser. Il ne demeura plus qu'une écume féconde, blanche vapeur parmi l'air immatériel, et, surpassant Vénus, perle éclose de l'onde, Pantéléia naquit de l'écume du ciel. Pantéléia, flocon d'azur, je vous salue. Dans le bois où les vents mugissent en courroux, au pied de la montagne énorme et chevelue, sur les rocs sourcilleux, dans les taillis de houx, dans la grotte où parmi les lierres et la mousse, rêve paisiblement l'auguste lion roux. Près du ruisseau jaseur qui suit la pente douce, des coteaux, à travers les bleus myosotis, sur le pic où l'éclair, lame de feu, s'émousse. Dans l'ombre le serpent, brisant les feuilletis, près des restes broyés d'une louve poilue, digère, par le chaud soleil appesanti. Partout dans les bois la mer mamelue, fait pulluler la bête et fait germer les glands. Pantéléia, flocon d'azur, je vous salue. Vous n'avez pas laissé, reine, vos talons blancs, se poser sur l'autel d'où notre encens s'élève, et nul n'a vu s'ouvrir vos yeux étincelants. Ceux qui portent le luth, ceux qui tiennent le glaive, auraient pu vous chanter et mourir à vos pieds. Vous n'avez pas voulu. Nul ne sait votre rêve. Nul ne sait vos amours vainement épiés. Mais, un soir, l'œil pris de ténébreux problèmes, au-dessus de la ville éteinte vous planiez, et votre voix émue les crépuscules blêmes. Je ne descendrai pas de ma sérénité, hautaine, pour poser mon talon dans la fange, et nul ne me verra dormir à son côté. Nulle voix parmi vous ne dira ma louange, et nul n'arrachera de mon cœur les aveux. Chétif, que pourriez-vous me donner en échange? Vainement sur l'autel l'encens avec les vœux s'élève, éparpillant de suaves arômes. Plus doux est le parfum qui sort de mes cheveux. Les pilastres d'argent qui soutiennent les dômes sont moins beaux que le cèdre au fond des creux ravins. Les arbustes des bois sacrés, non pas les baumes, qui s'y coulent en pleurs de mes membres divins. Je ne veux pas m'asseoir sur la cime du temple, et je n'inspire pas la voix de vos devins. Sous la roche profonde et parmi la nuit ample, immobile, à travers la fureur des vents noirs, dans ma solennité, seul, je me contemple. La nuit, les amoureux, dans les doux promenoirs, enlacent mollement leurs bras et leurs pensées. J'ignore les plaisirs comme les désespoirs. Les hymnes du poète, aux lenteurs cadencées, exaltent la valeur des jeunes hommes bruns, et chante vos vertus aux pâles fiancés.
Mais les rythmes du luth me seraient importants. Tous les peuvent entendre, et ma soif d'ambroisie ne veut pas s'assouvir aux abreuvoirs communs. Vous passez aux genoux de la femme choisie, les sombres jours d'hiver, les claires nuits d'été, ruisselantes d'amour, votre âme s'extasie. Si je daignais un jour en votre obscurité luire, vous laisseriez vos plus chères amantes, mais votre amour n'est pas digne de ma beauté. Elle dit, et les bois, aux grondes les tourmente, la revire, lassée, écrasant les genoux, s'étendre mollement sur les gazons de menthe. Dans les antres moussus, dans les taillis de houx, au pied de la montagne énorme et chevelue, où vague lentement l'auguste lion roux. Pantéléa, flocon d'azur, je vous salue. Le grand lion disait « Vois, tes cheveux sont blonds. Et comme toi, je porte une crinière blonde. Pantéléa, je t'aime et nous nous ressemblons. Comme tes yeux reluisent, ma prunelle profonde, ta marche lente imite, en ses balancements, mon allure pareille au mouvement de l'onde. Si tu voulais m'aimer, perle des diamants, tu poserais tes pieds sur mon échine rousse, sans crainte, et je serai le plus doux des amants. Pour te parler d'amour, ma voix qui se courrouce trouverait des accords divins, et, sur le sol, humble, je lècherai l'ongle blanc de ton pouce. L'aquilon qui passait interrompit son vol, et dit « Pantéléa, je vous aime. » La brise de moins tendre baiser frôlerait votre col. Je vous aime. Laissez à mon haleine éprise le soin de dénouer vos cheveux. Et ton cœur est plus dur que le roc où mon élan se brise. Si mon souffle pouvait attiédir ta rigueur, si tu voulais m'aimer, blanche parmi les blanches, tu suivrais dans les airs mon tourbillon vainqueur. Je te soulèverais doucement par les hanches, et seul, à la hauteur sereine des glaciers, nous irions voir rouler les grandes avalanches. Le serpent dont les nœuds, pareils à des aciers, luisent, disait, caché parmi la pâle mauve. Je rampais après vous partout où vous passiez. Je respirais la nuit, dressant ma tête chauve, les émanations de vos seins onctueux. N'écoutez pas le vent, fuyez le lion fauve. Je suis plus fort que lui, je suis plus vite qu'eux, et moi seul je pourrais vous donner la caresse de l'enveloppement humide et tortueux. Un doux myosotis, près de l'enchanteresse, s'éteignait sur le sol de brun vert chevelu. Pantéléa, je meurs, ton poids divin m'oppresse. Peut-être, pâlissant déjà, s'il avait plu, j'aurais pu vivre encore jusqu'à la nuit prochaine, mais je meurs près de vous ainsi que j'ai voulu. Sur les pics où le rude Aquilon se déchaîne et fait mugir l'écho dans la sublimité des sphères, s'éleva la forte voix du chêne. Tel que sur l'humble saule et le frêne argenté, plane mon front, de même au-dessus des plus belles, se dresse fièrement ta grande vénusté. Les timides enfants dorment sous les ombelles. Viens rêver dans mon ombre immense, et que le vent secoue en vain ma force et ta beauté rebelle. Je t'aime. Souviens-toi, déesse.
que souvent j'écartais de tes yeux les rayons et la brise, lorsque tu reposais sous mon dôme mouvant. Quand les oiseaux chanteurs menaçaient la cerise, de ta lèvre, un rameau tressaillait, te laissant de reprendre son vol, craignant quelque surprise. Viens, je te donnerai pour décorer ton sein des glands encore verts, de belles feuilles lisses, et ton bonheur sera mon unique dessein. Les abeilles sortaient à demi des calices. Pantéléa, je t'aime et je ferai du miel dans ta bouche, alvéole aux humides délices. Pantéléa, disait le nuage du ciel, je t'aime et je voudrais t'enlever dans l'espace, vers les palais d'azur où sont les ariels. Je t'aime et je suis doux, dit l'épervier rapace. Je t'aime et je suis fort, dit le ramier tremblant. Je t'aime, dit le sein des colombes qui passent. Pantéléa, disait la lune au front dolent, sœur des étoiles d'or, tes farouches prunelles effaceraient l'éclat du Sirius brûlant. Fille du ciel, remonte aux sphères maternelles, et l'homme émerveillé nommera de ton nom l'étoile qui lui ira belle parmi les belles. Mais Pantéléa, calme, a fait signe que non. Ce fut tout. Et la nuit redevint solitaire. L'astre, dans l'onde noire, éteignit son reflet. Et le grand chêne dit au lion de se taire. Seul, Pantéléa, qu'une flamme brûlait, se dressa lentement sur la mousse flétrie, et dans la solitude elle se contemplait. Elle se contemplait avec idolâtrie, son regard indolent, nuage où dort l'éclair, mesure de son corps la belle symétrie. Ses deux bras arrondis se frôlent parmi l'air, sa tête fière plane, et son âme se noie dans l'éblouissement céleste de la chair. L'aile de son désir a découvert sa voix. Elle s'élève enfin, bondissante d'orgueil, vers la sérénité profonde de la joie. De chauds rayonnements l'attirent, son grand œil s'aveugle à voir de près l'idéal, temple auguste, dont elle est à la fois la vestale et le seuil. Nul amour n'a courbé ma volonté robuste, et sur le piédestal de la virginité, seul j'ai vu briller les splendeurs de mon buste, comme la mer le rêve à son immensité. Puis elle s'accroupit, d'elle-même éblouie, blanche, sans mouvement, neige, marbre sculpté, et le ciel contempla cette extase inouïe. Épilogue. La tombe et la nuit m'ont quitté. Vienne la femme qui s'émeuve sous mon baiser ressuscité. J'étais pareil au lit d'un fleuve, dans les jours brûlants de l'été, sec et morne, attendant qu'il pleuve. L'ennui du mal m'avait hanté, mais j'ai triomphé de l'épreuve et rompu le joug détesté. Mon désir de nouveau s'abreuve aux pures sources de beauté, et je répands mon âme neuve dans
dans un amour illimité,